Kone ou, dan tou program, bizin ena enn parti Romy ar Kevin. Ey, vini, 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 nou zwe, nou zwe, nou zwe. Ey, set fwa si, mo les twa gagne. Korek? E atansion li, zame li perdi. Ey, ey, guys, ale, tir bann... Enn ki met gazay dan kaba, e so kaba pena fon. Mo fami sa. Non, korek la. Ey, ey, pa ki fer sa la? Ey, non, non, non. Mo belser, kisannla ki pa konn li? Li koz zis tou. Baba, me sinon, mo tifi, kan to pou marye twa, hein? To kone mo rob pou fini pare, mwa. Ey, chek laba, li konn tou sa gad ki deroule lor TikTok. Ey, to konn sa challenge lor TikTok la? Atann, mo montre twa. Atann, se pa konn twa, pa konn twa. Apre, lot la la, to konn li, manier li rantre, hein? Toultan, toultan, li dan lagam. Bonswar, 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 yes. Kouma zot kone toultan. Bon, zordi, mo amenn bann nouvo pou zot. Nou bizin fer enn demars. Nou mixe sa. Enn, kontan Covid dan sove, hein? Ki pou fer, man? Ki pou fer? Wi, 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 wi. Samem, finalman, ki fer bote nou bann fet. Kan nou tou ansam, ou kone ou.